Kia ora, in this session we are looking at numbers. Ngā nama. From kore, 0, to tekau, to 10. Kore, tahi. Rua, toru, whā, oh. Rima, ono, whitu. If you listen to this one, some people get this one wrong because they, or they pronounce it wrong. They say whetu instead of whitu. Whetu is star. Whitu is 7. Waru. Iwa. Tekau. 10. Kia ora.